Teringat masa lalu antara. Susah banget main gitar ya. Ngeliatin orang mah gampang banget. Jari gue kayaknya orang melembek pisan ini. Oh, iyalah. Mana ya bocah ini ya? Hampir sebulan ini kagak ada. Kayaknya kurang kompak nih sekarang mah. Sial bener bocah. Cariin ah sekarang ah. Si Pai kemana lagi nih? Aduh, kayak gini belum bangun dia mah ini. Mana udah sore, baru bubar ini pada. Gua kalau bisa main gitar mah, gua main dewek. Lah, kan orang urup banget lah kalau gua misalnya nyanyi, gitarnya kemana-mana. Buset, mau dikata apa gua kalau begitu coba? Aduh. Baru bangun tidur kayak gini kita. Sorean apa ke siangan kalau begini namanya. Mana ya anaknya? Kayak nyari duit nih, puyeng begini deh, Bang. Tuh. Apa nono bocahnya ono? Buset deh. Pai, woi. Lah. Lu pagi mana sih lu punya janji sama gua? Wah, ilah. Sore ini sore. Ya janji pagi, datang sore, besok-besok gua janji malam dah, biar Iya. datangnya langsung pagi. Begitu. Insom mulu gua kalau malam. Karena emang namanya Insom TV, bagaimana sih lo? Lah iya, Re, itu Insom TV. Keren itu mah, serius. Sep gua nontonnya juga. Ya. Buset lepu, gue itu memang udah artis semua yang main itu mah. Buset deh, keren-keren banget. Nah, lu belum pernah lihat aslinya ya? Lu baru ngeliat di film doang. Aslinya mah buset top, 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 4 nih, 4. Alah, rokok dulu, rokok, rokok, rokok. Nih, gua ada rokok nih. Nah aja, gua belum ngamen aja udah punya rokok. Lu punya apa lu? Ini punya lo deh, rokok. Iya, iyalah punya gua. Buset. Kalau percaya pisan sebenernya sih gua mah. Lah, betul buktinya. Kan udah ada orang lagi. Nah, ayo dah kalau begitu mah. Ya. Oh, gua. Ini gitar udah senaruh dulu ganti. Udah dong, buat Hah? sembarangan lo. Udah. Ini Gimana buset. gua lihat? Nih. Bus. Wah, udah Iya. berkarat lagi. Udah berlumut, udah. Ngeri kebeler gua mau kenapa? Buset, kebeler. Lu Ya. kira bambu kali, benar. Coba gua cobain ya. Cobain lah dulu. Rokoknya gua isep dulu apa orang nih? Isep lah, buset emang rokok buat diisep, Pan. Ah, gimana sih? Lah kalau madang bet tangan kanan, lu main gitar tangan kiri bagaimana sih lu? Kebalik. Yang penting mah suaranya enak, Ri. Ya. Lu beda dari yang lain berarti ya? Iya, alhamdulillah kalau masih di sini mah. Waduh. Tuh. Garing kan? Garing juga sih. Coba. Tuh. Oh, cocok banget. Suara gua udah bagus juga nih. Pas jadinya. Iya. Iya. Orang aus loh. Aus. Pesan es lah. Duitnya engkak. Ya ntar bayar bisa saya ngamen. Bener nih. Iya, tenang aja. Ma, ma, es ya, ma. Es ya, ya. Ayo, jalan sekarang yuk. Udah siang nih. Udah siang, udah sore. Loh, tapi ini kan esnya baru datang nih. Gue taruh bayar tenang aja. Gampang ya? Dikit, ya. Ini ngesen es 3 kebayar orang lu. Lah, tenang aja. Ya udah bagian dah. Bismillah be, namanya kita ikhtiar. Iya benar-benar. Ma, ma, esnya simpan dulu dah esnya ya. Buat ntar dah. Iya. Buat besok nggak apa-apa simpan dulu. Kali biar cair tuh es. Ayo, bismillah be ya. Aduh, iya dah, udah itu mah. Waduh, cocok banget cuacanya ini. Apa ya? Terdikit. Gampang kalau namanya juga. Iya. Kemarin baik kita. Ngapain? Belah sono rame. Belah sono lebih rame. Yang bener lu. Ah, buset orang percaya amat lu. Biar adil begini bener, sulit dah. Sulit. Ayo. Ayo. Nah. Nah, kan gua menang. Udah sini lu ikut gua. Sono banyak pengunjung rame banget. Iya. Tahu lo, lo, lihat apa? Gua kata gua. Rame. Rame pen ini gua lihat tuh. Orang Kan? pada lewat-lewat semua. Lah, sama orang lihat sekitar lagi lo. Iya, ini ada orang-orang proyek penan. Ini hari Nah, orang lagi begawe kita hibur. Buset, Jadi Rik, dia langsung orang ngeganggu orang lagi kerja emang kalau gitu. Ora dah. Udah orang begitu mah ora. Iya lah. Tiba-tiba kan dia juga masih di KW, wih ada penyanyi nih, begitu. Yuk. Ayo dah. Ayo, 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 lanjut, lanjut. Kemana emangnya? Di bawah dia mau pada. Ayo balik lagi berarti. Pagi mana sih lu? Ya ilah salah mulu orang orang sono sebenarnya rame mah. Bagus nih. Bagi, ya elah, orang lagi dia kan gaul kan ngibur sama kita. Oke deh, permisi, Buang. Kita dari dua tenggerek. Ya langsung langsung ini. Teringat masa lalu antara kau dan aku, tapi tak bisa bersatu. Si Bang. Buset, si bocah. Orang lagi gawe diamenin. Wah, bener-bener nih bocah harus menggabungin satu juga. Gua tungguin sini nih. Bocah bego, bocah bego. Tak bisa menahan. Pergi, pergi, pergi. Jangan orang kerja sama sama sama. Pergi, pergi. Pergi, pergi, pergi. Ah, nggak kerja aja. Aduh, nggak dapet duit kan malah domelin. Ya, Aneh, aduh. Kan pikiran gua tadi menghibur mereka. Wah, beres tuh nyari orang pacaran baik kali. Tuh, ya bener tuh yang orang pacaran nih, kita sindekin yuk. Mana ya? Malu kalau begini mah. Waduh, sama gue malu ini. Nah, ini kali bener nih kata gua. Ya bener nih, bener bener sini nih. Ayo cek lihat. No, belah sono. Tuh, gua kata ke belah sono, no. Apa? Siapa tuh? Wah, celaka gua kita kalau gini nih. Pasrah aja gua mah dah. Lu tadi ngamenin orang gawe. Hah? Lu tadi Mau menghibur niatnya mah. Wah, lu gua bener-bener orang lagi gawe ngamenin. Ya gimana No, mah? kalau lu mau ngamen mah bukan no, ame. Sono ya? Iya. Orang pacaran ya? Ya, Cocok nih. Pai, lu sono, siap. udah sono no. Lu awas lu, orang lagi gawe lu. Ya siap siap, Bang, maaf Bang, maaf Bang. Udah lu sono no. Kalian yuk, ya lagi. Dorong ya. Iya, gua Ya, sono. sono. Sial banget lu berdua lu. Mau pemerintah kasih domelin. Itu dia. Ayo, Tri. Masa satu nyatu deh. Ulang saya nyatu deh. Waduh. Nih si Bang. Isi Buang. Yo, lanjut lanjut lanjut. Teringat masa lalu antara kau dan aku. Tak terus. Apaan ini? Orang Balikin, balikin, balikin. Gua mau minimal ceban, minimal. Bagian. Sama. Terus semua ini Jangan lah, kembalian lah. Kembalian. Oh, gua tukerin gua. Mari gue nukerin. Hah? Mari gue nukerin. Orang gue mau orang megang duit terus sekarang. Ya. Gue tukar dulu di warung ya. Ya udah ya, tungguin dah. Tungguin Bang, mari. Gue ngibur lanjutin ya. Ya. Lanjutin gua. Tunggu, Re. Oke deh. Dulu. Buat kabur baik ya orang gue tukerin duit ya. Selamat lah. Mana-mana hatiku senang, hatiku senang. Ri, Ri, lumayan 50.000. Tapi dia mah udah tahu pasti sama gua, ya kayak gimana. Jangan naik deh. Lu tahu kode-kode gua pasti di mah, ya. Pokoknya kalau mari dia, ya. Begini lah, buat bayar es, lumayan. Udah dapat gocap bang, bagian dah untuk kalau ngamen-ngamen lagi, ya. Santai aja dulu. Es. Tak bisa menahan. Main gitarmu kurang lancar juga kan gua. Lama banget lagi si Pai nih. Dia nukerin duitnya di warung yang ono no ya kayaknya di ujung gang no kayaknya nih. Bukan di warung situ tuh, warung emak. Aduh. Kalau gimana nih kalau begini mah? Bang, bang ya, maaf ya. Maaf gimana? Ntar temen saya lagi datang. Iya. Ya. Aduh. Pengen kencing lagi gua. Bang, kita pengen kencing dulu, Bang. Kagak, pokoknya ntar liatin itu temen saya tuh, gerbangnya tuh, tuh gerbangnya ya. Iya. Tuh gerbangnya, liatin baik deh situ ya. Ya jangan lama-lama. Enggak, bentar doang, kencingnya. Waduh, Pai, lu mah bener-bener kelewatan lo. Aduh. Lo gue mah nyanyi sampai mulut gue berbusa. Gue udah duga lu pasti dimari, orang bakal dibalikin itu duit orang. Aduh. Oh. Re, Re. Berarti lu satu hati sama gua. Pastinya. Apa yang gua mau, ya kayak gitu dah. Cocok banget kan? Udah kebaca kan sama gua? Iya. Yang penting es kebayar, duit gua kayak ini. Iya, Tenang aja, ya. itu belum cair duit esnya. Aduh. Bang, sendirian bae, Bang. Iya nih. Bang, ngerokok ya, Bang. Boleh, boleh. Tenang, Bang, sini mah wilayah saya semua, tenang aja. Kalau ada apa bilang saya. Iya, tadi tuh, Bang, ada yang ngamen. Ngamenin gua. Dikasih 2.000 kagak mau. Kalau mau, Iya, gua bagi gocap. Ngomongnya mau nukerin duit dulu, tapi kagak balik-balik sini. Bocahnya berdua ya, Bang, ya? Berdua, lama juga sih. Gitu, Bang, ya, bocahnya berdua ya. Iya. Kalau nggak salah mah nih ya, si Pai yang masih Ari nih. Tadi juga dia ngamen di bawah. Lah, orang lagi gawe, diamenin. Parah banget kan? Emang sial banget bocah pada. Mana duit gua gocap-gocapnya lagi, Bang? Gocap. Iya, Terus gua kasih semuanya. Dikasih semuanya. Iya, Sama siapa? Itu bocah berdua. Iya. Bilangnya mau nukerin depan. Sekarang yang belum datang belum? Belum, belum. Wah, bener-bener nih bocah nih. Udah lah kalau gitu, gue cariin dulu ya. Oke, Bang. Kurang banget gua. Iya, ngapain kita balikin ke dia, ya kan? Ntar kalau orang lewat mari apa gimana, Pak? Udah, tenang aja. Bagian. Iya. Waduh. Gua udah wanti-wanti bae dari tadi. Orang lah ya, Aduh, aman lah pokoknya dah. Iya, punya itu bukan orang-orang mari kayaknya itu dia. Iya, orang jauh. Orang jauh. Yang pada saat dibego-begoin ya. Bye. Ri, Ay. Bye. Ri, Ya. tadi lu ngamen. Ah, Ngasih duit tuh orang gocap, kembalinya kemana? Cariin orang itu. Si Pai no, Mang Kunying. Kita mau ngikutin dia Ah, doang. bisa bae lu, Ri. Nah, emang kenyataannya dulu pun tadi. Eh, deh. Lu. Emang itu duit mau ditukerin sama lu pada berdua? Orang kasihan nungguin. Duit cuma ada, Mang, di kita ini gocap masih. Ya, ini kita mau tukerin soalnya. Mana Aman. duitnya? Mana duitnya? Ada nih di kita. Ah. Tuh. Kamu gocap-gocap, Ri. Iya. Coba ini, Pai, gerah banget gua. Tahu bae dia. Udah, sini duitnya sini. Duitnya sini. Iya, bingung gua sama dia. Nih, tuh. Ini duit gocap. Ya, Mang. Kan gua pegang. Nah, terus? Pokoknya lu mah sama gua mah tenang-tenang aja. Maksudnya Pokoknya pegang gua apa kasih. gimana? Ini gua bawa dulu duit duitnya. Ya, ilah ini Tenang saya. bae lu mah sama gua mah. Ah, Pai. Ini bro, sekarang. Tahu nih kita belum Tahu bawa nih, aduh. Udah bayar duit ya. Lah, Lah, kok jadi gimana bayar dewek? kalau begini? Apa gimana? Lumayan gocap buat gua. Nah, tukerin, Mang. Bodo amat urusan lu dah. Ya, Mang, ini kita ya, ilah, udah dapat apa-apa kita ini. Emang Aduh. repot, emang repot. Bagaimana, Pai? Dia main ini. Repot lah kalau udah Mang Kunying datang mah. Aduh. Ketahuan baik lagi ya. Aduh, ya ilah ilallah. Iya. Parah banget lah kalau Aduh, parah banget ini memang Bang Kunying mah. Aduh. Ri. Lumayan sendiri, Ri. Kesempatan ya. Yuk, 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 yuk. Kaget, eh, kaget. Pegang, Pai, Pai, Pai. Taruh kita ketinggalan, lumayan itu mahal. Jangan situ. Mang, Mang, Mang. Udah main bangun lagi. Ayo, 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 buru, buru, buru. Waduh. Kalau kita mah jiwa-jiwa yang kabur-kabur, kita paling jago. Ya elah, udah mau balik ini mah duit gua. Gue banget dah.